Emelela yazini ukuba uYehova nguThixo yena wasenza yena sisithi singabantu bakhe nezimvu ezaluswa nguye. Ngenani emasangweni akhe nibulela, entendelweni zakhe nidumisa. Bulelani kuYehova, bongani igama lakhe, ngoba uYehova ulungile, inceba yakhe ingunaphakade, ukunyaniseka kwakhe ukwizizukulwana ngezizukulwana. Masindulele lenkonzo namhlanje ngokucula iculo ngama267. Mini yecawa ibuye yavela, mini yomvuyo omkhulu, mini enkulu yenhlanganisela yabantu benkosi yezulu. Imini insimbi yobizwe ibethwe, imini abantu bayalwe, imini ilizwi lobomi lithethwe, imini kubonga umdali, imini yaphumla inkosi yezulu ukwenza izulu nomhlaba, imini wesuku umkhulu lomkhulu waphuma kwelakhe ingcwaba. Imini abantu benkosi baqhele ukuva indaba zovuyo, imini amakholwa alangazelela indawo angasinga ngakuyo. Vuyani amakholwa, vuyani izingcwele, bongani inkosi enkulu, kofika ukufiza wendino ziphele, niphumle kwanani phezulu. Hymn 267. Amen.